Professor Evaldo, o que vi pensas pri la Esperanta movado? Mi pensas que lasta tempe restis la movado en novai condizioi. Exemple, la libro jam ne estas tre interesa kiel en la antiqua tempo. Hodiaŭ oni ne vendas tiom da libroj de Esperanto, sed la movado progresas, ĉar la movado ankaŭ progresas en la interreto. Baiz el Chapecó diras que la interreto forigis, detruis la libron, ĉar jam ne estas necese la libro. Tion mi pensas. Que vi pensas pri la movado em Brasilo, a Esperanta movado em Brasilo? La movado progressa, set em cadre de la nova formoi, per de interreto. Foie mi ricevas letero in au alia in formo in de comunicado tra interneto. La interreto changes la tutan sistemon. Pro tio, oni devas ancao changi la metodon. Professor Evaldo, rodio vi escribas libron en Esperanto? Pro tio? Rodio in tio momento. La libro en Esperanto progresas en la interreto. Mi metas libron en interreton. Exemple. Mi verkis 10 volumojn de filozofio per la titolo Enciklopedio de filozofio en Esperanto. Mi verkis 10 volumojn, ili estas en interreto, sed ne estas presitaj. Nur kelkaj artikoloj estas presitaj en la revuo Simposio, se tio ne estas la libro mem. Kiu aŭtoro vi ŝatas en Esperanto? Pri tio mi ne havas respondon. Mi ŝatas min mem. Profesoro Evaldo, pri via fondaĵo, kiu vi povas tire privia fondagem. Fondagem simposio esta suficie forta por resti en la estontezo. Ca ciui laboroi, se oni ne zorgas pri la fundamento, malaperas. Pro tio mi creis fondagem simposio, cae tio fondagem progressas. Mi esperas que helpe de la universitato, kiu elsendas la enciclopedion, mi restos sukcesa. Profesor Evaldo, ĉu vi povas diri iomete al esperantisto, ke esperantisto de la mondo, ke Esperanto povas esti granda lingvo? Mi ne povas opinii pri tio, sed mi pensas que iom post iom Esperanto crescas, sed per aliai formoi, inter alie aliai formoi esas la interreto. La interreto faris que esperantistoi de tuta mondo povo interparoli, sen iri al congressoi. Ĉu vi konas?